Tuôm bi bang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing, mnĭt anei kmei kiăng pđung đĭ hŏng tlei ruă ruê, hŏng tlei knŭk kna ƀing cộng sản Việt Nam mâo tlei prŭng kơ ană ƀuôn sang, ană čar kmar mơ̆ng tơña Đêga ta. Yua anăn tlei anei kâo kiăng grăk mơ̆ng hlao pŏk an ninh trật tự anih lăn čar Việt Nam dih, pơ anih huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Kơ anih xã Ia Kô, huyện Chư Sê. Mâo prŭng kơ ană ƀuôn sang ta, dôk hdĭp tlei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, leh dơ̆ng nao pơ hma. Dŭm ƀing tơpul đăo, leh dơ̆ng wăt ƀing đưm đă hlâo mă mơ̆ng thŭn 2001, dôk sang krư̆ mnă. Anăn truh hruê tăm brei, jing hruê tăm brei lĕ, jing lơ 3, blan 8, thŭn 2022. Leh dơ̆ng ñu iâu mthưr pih pang tơgơ̆ iâu tơgơ̆ nao mă xã. Leh dơ̆ng tơña lu bruă kơ mĭt wa. Yua anăn tlei anei, kơ ană ƀuôn sang ta, ƀu hdĭp, ƀu mơak, leh dơ̆ng dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă kăn djŏ ôh, hŏng tlei knŭk kna ngă wê lăng. Yua anăn ñu lĕ anei, tại anih xã Ia Kô, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, công an tỉnh, huyện đã kêu gọi những người đã có hành vi tin Đức Chúa Trời vì người dân đó không theo đạo bên Cộng sản chấp nhận. Yua anăn ñu lĕ anei, lu mnuih ñu iâu mthưr yua gơ̆t, ñu iâu mthưr yua klei đăo, yua ƀu mŭt hŏng tơpul ñu. Anăn leh ta mĭn kơ pih pang mĭt wa. Ta klei sang krư̆ leh, ñu krư̆ ta đa 10 thŭn, đa 7 thŭn, đa 6 thŭn, đa 5 thŭn, đa čăm piêng pơsă, dua wơ̆t kjuh, ƀiădah sa blan, ñu amâo tĭng ôh. Ră anei hruê tăm brei leh ñu iâu klei pih yơh. Wăt truh hruê anei kơ kai mơ̆n. Hruê tăm brei ñu iâu mâo 11 čô. Kơ anih xã Ia Kô. Ñu iâu tơña leh čuêt bruă. Gơ̆t ñu tơña mơ̆ng anăn, ñu tơña mơ̆ng anăn lĕ, ñu lĕ hiăm pă lĕ bi ih. Yua gơ̆t kơ ƀu mŭt ôh, tơpul đăo, gah mnuih knŭk kna kiă kriê wê lăng. Yua anăn tlei đăo anei mĭt wa. Yua gơ̆t ñu huĭ kơ ană ƀuôn sang ta đăo ƀu mŭt mơ̆ng ñu. Yua anăn tlei anei ta ƀuh, hŏng tlei ñu rŭng răng pơ mă kơ ană ƀuôn sang ta anei ñu ƀu thâo dơ̆ng ngă. Yua anăn anih ñu iâu công an huyện Chư Sê liên tiếp ñu lĕ phá án quấy rối những người dân bình thường tại anih huyện Chư Sê. Lu mnuih hơnei ană ƀuôn sang ta dôk rŭng răng leh dơ̆ng ƀu thâo nao ngă ôh. Leh ƀing 11 čô dih. Leh dơ̆ng mni pnăp dơ̆ng ƀu thâo ôh hruê gơ̆t hiăm pă ñu si ngă kơ ană ƀuôn sang kơ thei ñu mă. Anăn dŭm pluh dŭm čô anăn lĕ ñu mâo hră giấy mời arăng iâu nao truy tập ñu iâu leh tơña kơ bruă về tôn giáo hŏng klei đăo anăn. Yua anăn ƀing ană ƀuôn sang ta tơña dih kơ mei anăn jing kâo pap ñe mĭt wa. Mei ƀuh dih kơ pih pang bruă ñu knŏng prŭng tơ ih. Leh ñu kiăng ngă sat tơ ih. Mông anei ñu sơmă kơ lĕ pih pang dŭm ană črê pê ta. Khả năng ñu dưi mă. Hlei ñu dưi mă anei, ñu dưi mă ñu yap mă mơ̆ng thŭn 2001. Hlei dôk Campuchia leh, đuĕ kơ lĕ hồi hương, leh dơ̆ng ăt mâo danh sách đen mơh. Leh hlei dôk mơ̆ng Thái, đuĕ kơ lĕ anih lăn sang Việt Nam ñu yap mâo danh sách đen mơh tơ ñu djai. Yua anăn hruê tăm brei, hŏng hruê anei. Hruê anei lĕ mâo pă čô. Riêng ƀing đah kơi mâo, dŭm ƀing mâo anăn mei thâo. Pă čô, kơ anih. Ñu iâu, VTC, ti Gia Lai mơh, plei Sur A. Ñu iâu mthưr kơ nao pơ xã. Leh dơ̆ng tơña, ăt bruă hŏng klei đăo mơh. Leh dơ̆ng ñu lĕ, yua pih pang bruă hiăm pă ƀing ih êkŭt nao mă bruă. Leh dơ̆ng, ƀu hriăm ôh ană biă kih, kiăng mŭt kơ bruă tơpul đăo gah kơ ană ƀuôn sang, knŭk kna kiă kriê wê lăng. Ê ƀuh ñu lĕ. Yua anăn tơ mĭn tlei anei kơ mĭt wa. Pih pang kơ tlei anei tlei đăo, ñu mgô̆ mơh hă. Djŏ mơh tlei đăo, tlei bhiăn ñu. Tơdah tlei đăo mgô̆, ƀu djŏ tlei đăo kơ Aê Diê ôh. Kăn djŏ tlei bhiăn ñu mơh. Tlei bhiăn ñu hiam mĭt wa. Ih ƀuh tlei bhiăn ñu. Pih pang klei đăo khŏm hăng klei dŭm tŭ dŭm đơr. Klei đăo ƀu mâo pơgô̆. pô hlei kƀah pô hlei ôh. Ih ƀuh yơh. Yua anăn tơlơi đăo. Săm anei lĕ ñu bi gŭ mtam hĭn ană ƀuôn sang yua kơ ñu. Yua ñu thâo leh kơ bruă mơ̆ng anei ƀrăp. Hruê tăm brei hruê anei ñu yâo, ñu pă să leh hruê mgi, mơi krăp dlăng dŏng tŭm boh plei anei. Mă mơ̆ng plei Sur A. Leh dŏng mă mơ̆ng plei Sa Êkô, Sur A, dua boh plei anei, ñu yâo ƀŭt tŭm ƀing hŏ anăn, ti ñu mjă leh. Yua anăn ñu yâo leh mâo yâo đuč đač ôh, ñu mă, ñu yâo tơña. Leh dơ̆ng lu mta ñu ngă. Tơlơi kuai sat, tơlơi ñik ñak, tơlơi mưč mač kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ ta. Ñu kiăng ta mŭt tơpul ñu yơh. Leh dơ̆ng ñu lĕ ƀing ih anăm hmư̆ tơlơi asăp ƀing mnuih čar tač êngao mplư ih ôh. Ƀing sĭ lăn ala ñu, ƀing Fulro, anăn ñu lĕ. Yua anăn ară anei ta ka ƀuh thâo pô hlei sĭ lăn ala, pô hlei Fulro kơ ta, pih bang. Ñu lĕ ta pơkdơ̆ng ti ñu. Anăn ñu lĕ ta pơkdơ̆ng ti ñu, anăn ta pơkdơ̆ng ti ñu hiưm pă lĕ ñu thâo tŭ ƀing ƀuôn Yuăn roh ñu thâo dôk trŭn dôk hŏng ta lĕ. Ñu lĕ ta kah phung djuê pha knŏng djuê mnuih. Samơ̆ ƀuh mơh hă. Tơdah ta kah phung knŏng djuê mnuih hŏng ta ñu anăn, ñu ƀing Yuăn ñu mâo dôk hŏng ta ôh mĭt wa. Yua anăn mơi ptă tơ ih kơ mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang anih čar Kmar. Ƀing ih khŏm răng leh anăm huĭ tơ ñu pih pang. Tơdah ñu lĕ tơlơi đăo, ñu mâo tơlơi bhiăn, tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật, tôn giáo không ai ép buộc. Anăn ñu lĕ, săm ară anei ñu ép buộc ñu soh tơlơi bhiăn ñu pô. Ƀu djơ̆ soh tơlơi bhiăn ta kơ ta ôh. Mơ̆ng anăn hiến pháp ñu 2013 truh ară anei. Tơlơi bhiăn anăn ñu dôk djă. Điều luật quốc tế ñu mâo djă mơh, tuyên ngôn ñu mâo djă mơh. Hiưm pă lĕ ñu ƀu thực hiện kơ bộ luật. Anăn ñu yua anăn lĕ pih pang ñu mă ngă mơ̆ng tơlơi kăm, ñu ƀuh kăm sa mta. Hơnei arăng truyền thông hơnei pih pang mơ̆ng tơlơi bơngač mĭt wa. Ƀing hđeh arăng rmô, ƀing hđeh tuñ pô pao, ƀing hđeh yua rŏk ăt mâo mơh. Tơlơi pơhing ƀuh mơh kơ tơlơi ñu ngă sat. Thâo krăn mơh kơ tơlơi bhiăn kơ ană mnuih. Ƀơr ala anei. Anăn ñu ƀing ñu anei hiưm pă lĕ, kơ ñu pih pang prăk ñu mă prăk. Ñu ƀu lăng kŏ tơkô lĕ, jing mta ñu pum pih yơh mĭt wa. Akŏ ñu arăng čăm tlôn ñu mpŭ ča prah ča čăt yơh. Yua anăn tŏ anei ta ƀuh. Ñu rŭng răng ñu huĭ mă kơ ană ƀuôn sang ta. Yua găt, ñu huĭ ară anei ñu soh hŏng tơlơi bhiăn pô knưl pô ktrâo kđi. Leh dơ̆ng ñu soh hŏng ta pô anih pô phŭn pô lăn. Lăn ala ta ñu sĭ, hma pơdê ta ñu mă pih leh. Ană mnuih ta ñu sĭ. Ană čô čĕ ta anei. Yua anăn djăp mta djăp mnêč ñu nao mplư. Ih ƀuh ñu nao kéo thời gian ñu nao tui hruê kiăng sui thŭn yun blan. Tŭ ư leh hŏng tơlơi bhiăn kơ ană mnuih ñu lĕ. Tŭ ư leh hŏng tơlơi đăo ñu kra lu mnêč. Ñu pơmĭn lĕ ñu ngă anei kéo thời gian kiăng hơtu ai hĭ, kiăng lui hĭ. Săm ñu ƀu thâo ôh hdră kơ ană ƀuôn sang čar Kmar ta anei rĭm hruê mông. Tơ ñu ngă sat. Grăp yơh lĕ ñu pơjing kơ ană ƀuôn sang ta. Jing ară anei lĕ ta pơdah đĭ nanao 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 anei lĕ. Jing ñu rŭng lĕ ñu huĭ yơh. Hiưm pă ñu huĭ. Ñu ƀu huĭ ôh kơ ta, ñu huĭ kơ ta yua dah kơ ană ƀuôn sang ta pô phŭn pô lăn ñu huĭ. Tơlơi blah ngă ñu ƀu huĭ ta sa mta lĕ kơt ôh. Yua găt pih pang mơ̆ng thế giới mơ̆ng tar ƀar lăn ala lĕ ƀuh. Hơnei mâo leh mnuih tŭ hrăm pĭt kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña ta. Tŭ dlăng hdră kơ bruă kơ ñu ngă. Tŭm mta, tŭm mnêč ñu ngă hdră arăng ƀuh. Anăn arăng pơdah anăn. Thậm chí mơ̆ng hội đồng, mơ̆ng tơpul quốc hội ñu. Mơ̆ng ủy ban, mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, ăt mâo mơ̆ng ayăt. Tơ ñu pô mơh. Ƀing anăn yơh sĭ. Yua dah cộng sản lĕ ñu mă bruă, ñu ƀơ̆ng tham nhũng tham ô đei, ñu pơsĭ thông tin găp ñu. Yua anăn anei, kmei mâo mă, lĕ čar tač êngao ƀuh klă kơ tơlơi soh sat tơ ñu. Mĭt wa. Knŏng ta pô, knŏng ñu pô anăn ñu lĕ, ƀuh thâo tơ lŏ sa mta tơ kơt hiưm pă, kiăng ñu tơbiă mơ̆ng họp mtam trực tiếp ñu hiăp ƀing mei wơr ngao anei. Leh dơ̆ng ñu pơdah. Pô anei, pô anei arăng mă, pô anei, pô anei arăng mă, anei pơ xã, anei pơ huyện, anei pơ tỉnh. Yua anăn mei thâo. Tơdah ôh mâo mơ̆ng ayăt kăp tơ ñu, mơ̆ng cung cấp thông tin kơ mei lĕ hiưm mei thâo lĕ. Mei mă tŭm tơlơi pơhing yua thông tin anei yơh, mei brei pô anih, pô čar tač êngao. Ƀing tơpul djă bruă pơ anih, mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang ta dôk čar tač êngao dih, brei ƀơi anih pô quốc tế mă bruă bảo an Liên Quốc. Kiăng tŭ jum, kiăng lŏ kra bơ kơ ană ƀuôn sang ta Yuăn dôk ngă sat hrăp tĭt mông. Anăn Y Hrip ñu nao ñu lĕ mơi mâo krư̆ ană ƀuôn sang, mơi kăn čăm piêng ƀing pô đăo ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Mơi kra pơjlan, mơi mă bruă, leh tlei đăo rngai, sang jơnum, anăn đăo anei tŭ đăo anei mơi mâo tŭ juă, săm ră anei hiưm pă lĕ. Ñu ƀu brei tlei đăo ôh. Leh dơ̆ng tlei bi ƀơ̆ng lăn ala kăt ñu mă mơh, ih ƀuh yơh. Yua anăn hơnei arăng tŭ dlăng hdră kơ ñu mă cộng sản anei hơnei. Ñu pơmĭn ñu lợi dụng kơ chức quyền, chức vụ kơ ñu pô. Leh dơ̆ng lợi dụng kơ ană ƀuôn sang ta ñu ƀu thâo tơ anei ñu mplư tơ mplĕč anăn lĕ. Tŭm tơ ñu mplư mplĕč anăn pih. Thông tin arăng pih ĭt pih čar ñu. Yua anăn yang tơ. Yua anăn mơi hŏk mơak ră anei kơ bi păng mĭt wa. Hlâo bi mông leh, kâo pap ñe. Anăn tlei pơhing anei lĕ grăp nĭt mông, grăp nĭt ƀĕ mơi pđung đĭ. Yua dah hruê anei lah hruê tăm brei, mơi mâo mă. Kơ anih, sa êkô. Mâo tỉnh Gia Lai, mâo tlei arăng mă mnuih mâo 11 čô. Leh dơ̆ng hruê anei dơ̆ng ñu mă mâo pă čô. Anih gah plei Sur A. Yua yua hăng tlei đăo, wăt tăm brei hăng tlei đăo mơh. Leh dơ̆ng kiăng kơ mŭt tlei đăo kơ ñu. Yua anăn mơ̆ng anei pnăp arăng kiăng trŭn anăn rĭm boh kŏ sang. Tơña tlei đăo. Leh rĭm boh kŏ sang mơh arăng tơña kơ bruă ngă. Kơ brei tơ ñu pơdah kơ bruă ngă. Ñu hăng ană ƀuôn sang. Ană ƀuôn sang kiăng mơh. Ƀiădah lăn ala ană ƀuôn sang ƀai. Anăn arăng sơ tơña kơ ƀing knŭk kna phung Yuăn roh. Hlei tơña mơ̆ng anăn, tơña kơ lĕ sơkei ông Tô Lâm. Pô prŏng kơ bi păng, ƀing kiă kriê, pô ling kahan. Leh dơ̆ng mơ̆ng anăn dơ̆ng, Nguyễn Xuân Phúc, Phạm Minh Chính, leh dơ̆ng Nguyễn Phú Trọng. Hiưm pă ñu kiăng kơ ană ƀuôn sang kiăng tŭ jum kơ ñu, ñu ngă mơ̆ng anei pnăp. Leh dơ̆ng tơdah ñu ƀu tui gưt ôh tlei bhiăn, leh dơ̆ng brei ñu ƀuăn grơ̆ng ƀai pô phŭn păt đi. Leh dơ̆ng brei kơ ană ƀuôn sang ta, brei ñu iâu klei kơ ană ƀuôn sang ñu pui ƀơ̆ng kơ ñu pô. Yua anăn yang tơ. Mông anei kâo bơni ta ƀă anih anăn ƀă plei kâo hŏk mơak bi krăp dlăng.